Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram samein, aziyar dec bidec TV maidan beggúnor istikbal. Aziyar vidiyor moksod Talibanor boro boro lidar ólor forisoy donor ze ekkán silsila soler muktasar. Ede dui nombor siyara, zibare Mulla Abdul Gani Bradar hoiyóre duniyaiye sine, ibar muktasar taaruf pec goron. Talibanor Amirul Muminin Mulla Haibatullar naib hísabe, lamta hísabe tin zon manúic asé. Ede uggúa óilde Mulla Abdul Gani Bradar, dusra nam óilde Mulla Muhammad Yakub, ziba Mulla Umaror sahebzada fua, tesara óilde Mulla Sirajuddin Hakkani, ziba Mulla Jalaluddin Hakkanir fua. Te aijja aiyí Mulla Abdul Gani Bradar honnúa, ibar taaruf ki, iba yar age ki goittó, Afganistan Talibanor uore ibar hoddúr kodore kimot Talibanor hañsé. Amerikar sáñte zeéñtte Talibanor muzakarat óiye, zodiyo uggúa time goijjé muzakarat, kintu Februari macor 2020-or moidde Kataror cóhor rajdhani Dohar moidde ze uggúa amon muahadar óiye, ibar dostokot goijjé de Mulla Abdul Gani Bradare. Yar tollodi fura duniyar moidde beci saf gori ibar siyara Talibanor neta hísabe deha za. Mulla Abdul Gani Bradar Emarate Islami Afganistanor naib, ibar hañsé Talibanor Kataror moidde ze ekkán doftor, siyasi doftor kayem gora giyé, yiánor zimmadar hísabe zimmadarir uhuda asé. Abdul Gani Bradar, Mulla Bradar hoiyóre sina za. Mulla Bradaror taalluk to Popalzai kobilar sáñte, iba uggúa kobila Afganistanor moidde beci asar probhab raké. Raké. Ar sabek Afgan sodor Hamid Karzair taalluk ó ei kobilar sáñte. Ei kobilar manúic ól Pakistanor ek uliye táke, Afganistanor ek uliye táke. Pakistanor ek uliye subaye Belucistan edde Peshawaror moidde ei kobila, yani Popalzai kobilar manúic ól asé. Ibar buniyadi taalluk óilde Afganistanor doinor zila Uruzgan hóde zagar sáñte. To kintu hoyek bosór loti Talibanor ziyán morkoz hoiyóre sina za subaye Kandaharor moidde iba mukim asé. Mulla Abdul Gani Bradar Afganistanor moidde Talibanor karwai nigarani ibadiyo tanzimor rehnumair dik nirdecona kaunsil ar Talibanor ze uggúa tanzim asé, ibar mali jinis ólolla beci fikir gore. Afgan Talibanor ze founder edde sabek sodor cif accíl Mulla, ibar sáñte Mulla Abdul Gani Bradar duni zon ek sáñte ek madrasat foraito. 1994 moidde ze Mulla Umare tanzim, Talibanor tanzim ki goijje, bena goijje. Benar somot Mulla Abdul Gani Bradar ó uggúa founder hísabe accíl. Mulla Abdul Gani Bradar Taliban 1996 ttu 2001 foijjonto Talibanor hókumot accíl. Ettór moidde Herat stetor governor hísabe accíl, Talibanor uggúa fouji sorbora lidar hísabe mana zaito. Afganistanor moidde ham gore de becbak midiya ól ba riportar ólor hotá mutabek, Mulla Muhammad Umare zeéñtte Afganistanor moidde Tahrike Taliban hoiyóre cúru goijjíl, ettór moidde Mulla Abdul Gani ói manúic ólor bútottu ze manúic óle bonduk átot loiyóre Mulla Umaror sáñt diyé. Ei tahrik andolonor kamiyabi foijjonto fúañti accíl dunízon. Talebanor ze hókumot kayem óiye, eñtte cúrur moidde íbar honó ekkán hás uhuda no accíl. Foroborti cómor moidde Hirat estetor íbare gobornor bana giyé. 2001 salor moidde zeéñtte Amerikar netrittor moidde Afganistanor uore hámla gora giyé, hámla goríyore Talebanore hókumotottú bedohól gora giyé. Éttor moidde íba netur fóuj ólor hélaf karwai cúru goijjé. Erfore 2010 salor Februari macor moidde Pakistanor céher Keracir moidde Amerika edde Pakistanor muctaraka zoutobabe zeéñtte karwai goijjé, eçe Mulla Abdul Goni Beradar gereftar óiye. 2010 salor fore Afgan hókumotor torfóttu amon muzakaratolla ze peckoc gora giyé, ofar ól diya giyé, e ofar ólor mukabelar moidde Talebane ze koidi ólor reháir corto lagaiyé, mutaleba goijjé, eçe sore feherest óilde ene lestir ebbe uoror nam óilde Mulla Abdul Goni Beradar. Zibare 2013 salor Septembor macor moidde Pakistani hókumote rehái gorí diyé. Mulla Beradar Talebanor rehnuma Mulla Muhammad Umaror beci bórosa, kabile etemad sepahi edde naib accíl. Afgan intezamiyar siniyor zimmadar óle e hotá biccác goittó de ki, Taleban ólore zodi muzakaratolla toiyar gorí faredde honó manúic tákile íba óilde Mulla Abdul Goni Beradar. Taleban ólore 2001 salor moidde zeéñtte kómotattú bedohól gorer, éttor moidde Mulla Abdul Goni Beradar íba wazire defa, naibe wazire defa accíl, yani to difens ministrir naib hísabe accíl. 2010 salor moidde íbare zeéñtte gereftar goijjé, gereftar gorónor fore Afgan hókumotor uggúa zimmadare e hotá hoilde ki, yani Mulla Beradaror bou Mulla Umaror boin accíl. Íba Talebanor zedún thiañ foicár hísab kitab íbar átor moidde táito. Afgan fouzor hélaf beci hóufnak hámla ólor kiyadot goittó, beci hótornak hámlar kiyadot goittó, netritto dito. Fore Afganistanor ze lidar ólor befare Akwame Muttaheda, UN Security ze pabondi ól lagail, éçe bútor íbaye accíl, Moulana Abdul Goni Beradar accíl, íbar soforor uore ar hátiyar kinonor uore pabondi lagail. 2010 salor moidde gereftar óiyore hoeggúa awami boyanat ól diyé. Awami boyan ólor moidde íbaye hoilde, e hotá hoilde ki, añára jihad ótto foijjonto zari raikkum, zetodin foijjonto to añárar zominor moidde ducmon ól baki táibo, etodin foijjonto jihad ó baki táibo hoiyore awamor samne boyan dil. Ei óilo Mulla Abdul Goni Beradaror taaruf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.